umqolo weshumi elisibini kuya kwishumi elinesine. Incwadi yamaHebheru chapter 13 verse 12 kuya ku-14. Kule Bhayibhile bawuqamele liphethe apha ngo-1191 pha ezansi. Masifunde ke nasele beyifumene. Isihloko ndaba iziyalo nezilumkiso. Verse 12. Verse 12. Kungoko athe noYesu ukuze abangcwalise abantu ngelile lakhe igazi, weva ubunzima ngaphandle kwesango. Masiphume ke ngoko siye kuye ngaphandle kweminquba, sithwele incikifo yakhe, kuba apha asinamzi uhleliyo. Singxamele lo uza kuza. La ngamazwi kaThixo mayisikelele inkosi esizawushunyayela ngokuthebe ngaphakade. Amen. Amen. Mandibulise ke kubashumayeli, ibulise kubabukelikazi, ibulise kuKhosa, ibulise otata bonke abakhona, ndibulise komama, ibulise kufazana, ibulise kulutsha nakuSunday school, nawo wonke umuntu okhona apha ngelithi igama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Yabona ke mzalwane uMagaza, elilizwi namhlanje libufana nelizwi elishunyayelwe unyaka ophelile ngo-2025 ngalo exesha lelende kwakuzi-9 kaMatshi. Kodwa lona isihloko ndaba sasithi ubukhulu obungangamhla bukaKristu. Kuba nake siyayibamba into, siyayilesa abawufanele, sizawakhumbula lo mazwi unyaka ophelile. Ngaphandle ke sifundele ukulibala. Apha ke kule ncwadi ngokufutshane, incwadi ke yamaHebheru, le ncwadi aziqinisekanga ingcali nengcaphephe sezibhalo ukuba yabhalwa ngubani na, kangangoba zifuna ukuyamanisa nompostoli uPawulos. Kodwa ngoku zibetha isimo salombhali, indlela yabhala ngayo kunye nexesha eyabhalwa ngalo, azingqinelani noPawulos. Kodwa owona mxholo wale ncwadi xa iyonke bubukhulu bukaKristu. Xa ujonga phaya kwisahluko sokuqala, nasiyapha isihloko sithi uKristu unyana kaThixo uphakamile kunezithunywa zezulu. Xa kuthethwa ke ngesimo sokubhala, singabalula nje mhlawumbe isiqalo, sibalule isiphelo. Sibalule isiphelo sayo isahluko ngasinye. Bancama ke bakhokhela uClement waseRoma ukuba kunganguye owabhala le ncwadi xa bethelekisa ixesha ebhalwe ngayo.
ngoba yabhalwa ngonyaka o-95 yes emva kokuba uYesu ezele. Ibhalelwa ke le ncwadi amaYuda angamaKristu, njengoko amaYuda engazange aguquke onke alandele uKristu, ashiye isiYuda sawo ayezalelwe kuso, akhulele kuso, akholiswa ngaso, ngoba kaloku into ozalele kuyo akolula uba uyishiye. Kuba kaloku lento uhlala kuyo. Eyona nto ke apha engamandla kwesi sifundo sanamhlanje kukuzicengisela uYesu. Njengoko isithi masiphume siye kuye phandle sithwele ingcikuvo yakhe. Ukuzicenisela ke kuYesu ngalo maxesha kwakufuneka belahle izinto zabo zesiYuda, isiYuda sakokwabo ezifana nokunyuswa kwamadini. Kusenziwa imbingelelo apho wayethi umuntu ngalo maxesha owonile athabathe ebuhlanti imvu nokuba yinkomo iyotshiswa entabeni ngenkolelo yabo yokuba ivumba lomsi lizaba mnandi elithozamileyo kuThixo, ukuze wehle umsindo kaThixo amxolele umoni lowo ngelo xesha. Ngoku ithi ke sinesibingelelo esinguKristu kuba thina saxolelwa ngelakhe igazi, hayi igazi lesilwanyana. So ubunzima esibuthwele nokuba bobaluphi na uhlobo mabungasikhalisi, kodwa into masiyenze masimkhawulele ngabo kanye uThixo ubunzima obo. Kuba kaloku uKristu owathi kuthi vele ehlabathini siza kuba nembandezelo, kodwa masomelele kuba yena uleyisile ihlabathi. Kona ukuba bekungenjalo, ingabe umuntu ongafuyanga bekezaxolelwa kanjani engazuba nento yokunyusa idini? Ingabe umuntu ongafuyanga ebezawuxolelwa kanjani? Kuba kaloku akanayo into yokunyusa idini. Kodwa ngoku sikwixesha lenzila, ixesha lelento, sijonge ePasikeni. So njengoko abantu bafuneka balahle izinto ezifana nokunyuswa kwamadini, nathi ake sizikhwebuleni sike sishiye imikhwa emibi. Mhlawumbi imikhwa emibi ingasiphazamisa isiphosanise nobumkani bukaThixo, ubumkani bukaThixo obusithandazela mihla le. Simane sisithi ubumkani bukaThixo mabufike,
kodwa asifuni ushiyana. Masiphumeni ke nathi simkhawulele sibuthwele ubunzima bethu. uKristu oweva ubunzima ngenxa yethu ukuze asikhuphe kubo ubunzima ngegazi lakhe. Uyabona ke bawuqhamela xa ufika kulento yokubana kufuneka ushiye izinto zasemhlabeni, uya ufikele kubunzima. Kodwa apha namhlanje kwesisifundo into endiyithandayo kuthiwa masiphumeni simkhawulele uThixo. Mhlawumbe nathi silapha namhlanje sikhawulele uThixo. Kodwa umbuzo endizibuza wona ingabe simkhawulele manyani na uThixo? Ithi le ncwadi masize nembandezelo zethu siye kuThixo. Ngoba kaloku apha ithi masiphumeni siye kuye kunye nezipho zethu. Ingabe thina na xa simkhawulela uThixo siya nemithwalo yethu na? Ndithanda pha ebazalwaneni wathi ke utata wakaSinxiba ngalonyaka lowo, maybe 10 years back, wathi xa sinikeza umsimbithi lo, wathi sike imini xa uvuba unzima uthathe umsimbithi lo ubeke phambi kwakho, uthethe nawo, uthethe uthandaze kuwo, ucela ukuba ngathi nguThixo wakho uthetha naye. Ngoba kaloku bantwana kwethu angeke siyilibale into yokuthi siyasindwa yimithwalo. Ingxaki yethu le mithwalo siyithwala siyisebantwini. Ingxaki yethu le mithwalo siyahamba siyayithulele ebantwini. Abantu abo ukuthi ngenye imini bathi behleli baxoxa le mithwalo yabo. Base bavune discuss ngalo mthwalo wakho. Kodwa uThixo namhlanje uyasikhumbuza le ncwadi amaHebheru. Uthiwa masiphumeni simkhawulele siye kunye nengcikivho yakhe, siye kuye. Yilo nto namhlanje ngathi simendaweni enye kungenxa yokubana siphomelele kwabanye abantu. Yile nto ngathi namhlanje izinto azisihambeli kakuhle ngenxa yokubana sithanda uba izinto masenze into ezithandwa ngabanye abantu. Kodwa le ncwadi ithi namhlanje masiphumeni siyele kuThixo simkhawulele kunye engcikivho zethu. Ewe, ezinye ingxaki, ezinye imbandezelo sithuthiswa ngabantu esihlala nabo, sithuthiswa ngabantu esizalana nabo. Kodwa ngoku kuthiwa make sishiye yonke into zasemhlabeni siye kuThixo. Ingabe kweli xesha lelenti oko iqalile exesha lenzila zingaphi izinto ezishiyile lapha emhlabeni? Ingabe zingaphi into ezishiyile ezilapha emhlabeni? Ngoba kaloku thina asifuni ukushiya into zasemhlabathini, kodwa izinto zasemhlabathini sizawuzishiya apha kwelizwe. Uta sibheke epasikeni, sibheke uvekezayo, siyabona unyana womuntu engene eJerusalem ekhwele i-AC. Waba nathi asingena kula mnyango wecawe singazishiya esehlabathini izinto.
Kodwa ingxaki yethu kuba kaloku siyazithanda izinto zalapha emhlabeni. Siyazithanda izinto zalapha emhlabeni. Sawuzibaleka zinexabiso. Sizithenga duru into zethu. Kodwa kufuneka sijonge uba ingaba zilahlekisi na. Ingabe azilahlekisi na. Ulahlekisa nangulo muntu omthembileyo. Kodwa ngenye imini khawuthi ubuhleli pha endlini lalo muntu ohlala naye ukuphume uye kwenye indlu usuguqe ngamadolo uthandazela yena. Ake wathi umfundisi ngenye imini uba wamabele umhlola uma uthandaza kwenye umuntu oseduze kwakho. Ngeke usithandaza wena ucela uThixo yena uyathandaza mhlambe uphikise into ekhetha. Mhlambe yilo nto singaphumeleli thina. Asikwazi uyothetha noThixo umuntu eyedwa. Ukude ube uyathandaza ufuna soqala ecaweni kanje. Kanti uThixo xa uthetha naye uwedwa uthetha lento engabe uyayifuna. Ukubize lento engabe uyayicela pha kuThixo. Uyibize ngegama uyicele pha kuThixo. Mhlawumbe mawusakazana lapha ecaweni uzathi ndicela imoto athi avule amehlo lapha amakujonga athi uyicela imoto uyayithenga ngantoni. Ngoba kaloku sikholelwa thina kubantu balapha emhlabeni. Yilo nto mhlawumbe singaphumeleli. Kodwa ngoku lithi ilizwi likaThixo masiphumeni simkhawulele nengcilivo zethu. Wama sinomkhawulela bawuqhamela. Asibheke epasikeni. Uke mani ungafani nanyaka ophelile. Uke ungafani nanyaka ophelile. Kulo nyaka makuthini? Into ngamandla ukufika phana ke ngoku singqamela amazwi asiqhenye. Sawangqamela ke lamazwi asiqhenye. Sawangqamela lamazwi asiqhenye. Uyathi uhlala uthi sifuna ngana ithuba amazwi kodwa. Kodwa into ngamandla siwamamela amazwi asiqhenye kodwa singaweva ukuba athethe ukuthini. Ayona nto siyimamela kakhulu thina zezi zalapha emhlabeni. Ngoba ezingathi izinto asizikhathalelanga. Uthi uqonda asikhathalelanga. Ndithi kuwe bawuqhamela ngoku. Ndingabuza apha endlini. Isifundo sentshumayelo eyakuveke phelile. Akho nomnye ongasikhumbula ngaphandle komuntu wakhe ushumayela. Kodwa ngenxa yokuthina sasiyojonga sibe khona ecaweni. Abantu akwethu bakhe makesithintsheni kulo nyaka. Singayi ecaweni kuba ecaweni singenanto kwenza ekseni. Kodwa makesiye ecaweni sifuna ukuzuzana. Ungancedisi nokwenza into abenza inkathixo siphume siyotshintsha ngaphandle sezenini. Yingabo abantu bakaThixo mhlambe bavele babona ukubana ayincedisi into yokuba manje ecaweni. Kuba kaloku babona abantu abasecaweni bayafana nami ngondihlela bangaphandle. Kuba kaloku bebona izinto esizenzayo ngaphandle. Ngoba kaloku thina asifuni ukushiya abantwana bakaThixo izinto zasemhlabeni. Kodwa ngoku mase ekule pasika lonyaka 2026